Nii, head inimesed, aasta käes, meie Neemega jälle siin Skymotos ja sellepärast, et te tahtsite ATV-dest midagi kuulda. Ja nüüd kuulete, nii et pange valmis. Ja meie ees on siin kaks ATV-d, mis küll isenesest on mõlemad ATV-d, aga näevad erinevad välja. Ja see näeb natukene rohkem siuke kvaadilik välja, et mis seal tegelikult üldse kvaadi ja ATV siuke suur vahe on. No kõigepealt ma pean tere ütlema ja kõigile seda uut aastat soovima 2013, mis juba algas. Aga isenesest tehnika poolest on nad mõlemad ATV-d, ehk siis neil on nii-öelda suurekubatuurilised mootorid ja neil ei ole siis kett ülekannet, vaid nad on kõik mõlemad siis neliveolised. On meil tegemist difritega, on meil tegemist sellise nii-öelda natukene põllumajandustehnikasse lähenevate lahendustega, aga erinevus on selles, et see on siis nii-öelda sport ATV. Et kui tema seda kere lahendust vaadata ja kõiki neid õõtsasid ja juhitavust, siis see nagu läheneb otseselt kvaadile ja siis ka plastikuringe. Et see ei ole nagu isenesest töötegemiseks, et see ongi nagu ATV, mis on ette nähtud selliseks sportlikuks liikumiseks ja vast võistlusteks ja sellisteks. Mõeldud rõõmu tooma. Täpselt nii, et too teine Honda, mis on seal kerge kõhulahtisusega, on selline klassikaline nii-öelda töötegemise vahend siis. Aga noh, tehnilise poole pealt nad on kõik ühed samad. Tehnilise poole pealt nad on sarnased. Jah, need on küll loomulikult erineva nii-öelda margi esindajad, et Honda on seal nüüd ühesilindriline ja siin on nüüd siis 800 Rotaxi mootor peal Can-Amil, mis on nii-öelda oma klassi selline suhteliselt eelistatud aparaat, et tal on suur kubatuur ja väga hea vääne ja väga hea minek. Aga räägi natukene nendest mootoritest ka. Mootorata mootoriga iseenesest seda väga võrrelda ei anna. Mootorata mootoriga teda ühe külje pealt nagu saab võrrelda, et tegemist on nagu sisepõlemismootoriga ja see pöörete vahemik on enam-vähem sama, mis siis analoogsetel mootorata mootoritel. Aga vääne on teise koha peale. Jah, ja kui sealt hakata nii-öelda edasi minema sinna nii-öelda käigukasti poole peale, sealt hakkavad erinevused tulema, et enamasti on ATV nüüd siis sellise variaator rihm ülekandega, et siin ei ole tarvis varbaga käike vahetada. Tollel Hondal on isegi variant see, kus siis nii-öelda käigukastis saad sa elektriliselt käiku liigutada. Need on need samad nukud siin. Täpselt nii. Et noh, kus neid kohatud on, sa oled teinud siin ka ise proovisõitusid, mingi Aprilia mudel on, kus saad lengsu pealt vahetada käike ja minu teada ka Aprilia on selline, kus on variaator ülekanne. Ja minu mõelest mingid Hondad on ka variaator ülekandega tsiklid täitsa. Nii, aga räägime natukene sellest ka, kui palju nende hooldamine nüüd mootorattast erineb siis? Hooldamisega on nüüd selline lugu, et mootori hooldus tõepoolest ei käi temal mitte kilomeetrite tagant, kuna tegemist on nii-öelda töövahenditega, siis loetakse siin tunde. Loetakse tunde ja igakordne nii-öelda hooldus tähendab seda elementaarset, ehk siis see, mis kõige rohkem kuluda saab, on siis mootorilivahetus. Ja teatud intervallide tagant tuleb siis vahetada ka difrites õli esi- ja tagadifrites. Seal on õlikogus suhteliselt väike, seal kuskil 500-800 milliliitrit. Nii et kulupoolest ei ole ta suure. Mis saab ATV-del kõvasti vatti, on muidugi veermik. Ehk siis kõik võimalikud rooliotsad, sarniirid, veovõllid, võt sellised asjad nüüd erinevad kardinaalselt siis mootorattast, sest mootorattal sellised asju enamasti ei ole. Mootorattal on laagrite peal rattad ja ongi sisuliselt nagu liigendite poole pealt peaaegu, et kogu moosa. No ATV on selline asi ka, mis tahes tahtmata vahepeal juhtub vee alla minema, et tõenäoliselt siis õhufiltr on ka üks sõike asi, mille tuleb tähelepanu pöörata. Just õhufiltrid on toodud ATV-l hästi kõrgele, õhufiltrid on enamasti asuvad siin sellise nii-öelda sadula ees, sadula sõitja ja lengsu vahel siin plastiku all on siis või siis otse sadula all, nii et noh, kui siit võtta, siis ütleme põlvekõrgusesse vette võib alati minna ATV-ga sisse ja loomulikult need, kes siis tegelevad sellise tõsise uputamisega ja soodes rabades käimisega, need on toonud õhuvõtud ja kõik võimalikud tuulutused ülesse. Jah, mingi see. Täpselt selliste nii-öelda kanalisatsioonitorudega. Sinna lengsu kohale juba. See on siis selleks just, et saaks läbida nii kui suuremaid sügavusi ja kui rääkida igasugustes
sellistes mülgastes käimisest, siis kes aretavad ise nii-öelda neid ATV-sid selliseks just kui veekindlaks. Ma soovitan kindlasti mõelda ka selle peale, et kui te silikoonite terve selle ATV kõik sugu igasugused küljekaaned ja asjad ära, siis uskuge mind, õhk, kui tähendab, vesi pääseb sinna sisse, aga tarvis on ka õhutust, ehk siis tehke nendele asjadele allapoole augud, et see vesi välja voolaks. Muidu on nii nagu igasuguste tahetakse teha väga ilmastiku kindlat lahendust ja kasutatakse ohtralt silikooni, aga kondents tekib ikka ja lõpuks on vesi sees ja hävitab ära kõik, mis tegelikult peaks kuivas töötama. Aga mida selle puhul teha, kui ta ongi nüüd vett täis läinud ja oled keset metsa? Seda niisama naljalt ümber ei keera, ja sikli keerad veel eksu peale püsti, aga see on ikka mitu sada kilo tükke. Eks siin on neid nii-öelda lähenemise erinevaid ja ega siin mingit kuldreeglit ei olegi. Selles mõttes, et kõik sõltub sellest, kui õnnetult ta on ära uputatud. Et enamasti, mis siis ATV-ga üksinda saab teha, et noh, külje peale ma ei soovita teda keerata väga. Küll aga ATV-et saab enamasti nii-öelda nina püsti ja saba peale tõsta üles, et siis selle tegevusega väljutada sealt võimalikult palju igasuguseid vedelike asju, mis valesse kohta on läinud. Et see on siis jah, nagu minu hinnangul mõistusliku meetoda. Selle isendiga on siin natukene rohkem juhtunud kui tavaline hoolduse. Jah, tavalisest hooldusest on siin rohkem isenesest otseselt väga juhtunud ei olegi midagi, et hinnanguliselt on tegemist siis sellise mingil hetkel tekiva probleemiga, kus teatud töötundide tagant lihtsalt saavad otsa kolvirõngad ja klapisääretihendid ja mist aga nüüd konkreetselt juhtunud on, ei oskagi selles mõttes takkajärgi öelda, et sumsist hakkas tulema tohutus koguses siis paksu õlivinet ja lahti võttes selgus, et sisuliselt on läbi kõik, mis kvalifitseerub kuluosaks siin mootori sees. Ehk siis kõik kolvirõngad, õlirõngad, kõik neli klapisääretihendit, nukakette. Nii et just kui viitab sellele, et on tohutu palju töötunde, samas iseenesest näeb see ATV suhteliselt viisakas ja kobe välja, nii et miski ei viita nagu sellistele suurtele töötundidele, aga ega me kunagi takkajärgi ei tea, mis asjadega on juhtunud, kui inimene ise seda just algusest peale esimese omanikuna kasutanud ei ole. Mm-hmm. No täna on meil natukene selline üldine saade, räägime sellest üldist tuttu, aga räägime siis sellest ka, et kui nüüd minna endale seda kasutatud ATK-t ostma, siis mida seal juures vaadata? Kasutatud ATK juures on nüüd, kui me jätame kõrvale selle mootori, mis on nii-öelda ühised reeglid nii auto kui mootorata puhul, et ei tohiks siis olla mingisuguseid kolinaid, kolkse ja sellised asju, siis ATV puhul mina soovitan vaadata kindlasti sildasid või võtta kaasa inimene, kes on ATV-dega rohkem kokku puutunud sellepärast, mis on ATV kõige klassikalisemad vigastused, ongi see, et sellega sõidetakse kuskil otsa. Mm-hmm. Kummivõtid seal veermiku? Need on sellised lihtsamad kuluosaks kvalifitseeruvad asjad. Kui aga on juba õõtsad, kõverad, mingisugused, näiteks ütleme, roolikannu alumised kõrvad on seal ära väändunud, sellepärast, et kui sa võtad ja sõidad sellega ikkagi suhteliselt agressiivselt ja satud näiteks kuskil tankodroomil või siis metsas ühe rattaga vastu puud sõitma või siis lased külge pidi tagaratta vastu puud või mingit betoonblokki, midagi läheb kõveraks ikka. Ja siis tulebki üle vaadata, et millised on need kahjustused, sellepärast kui me räägime siin sellistest silladetailidest nagu õõtsad ja mordid, siis nende hinnaklass ikkagi ulatub enamasti üle 100 euro tükke. Ja mis on siis nii-öelda veermiku kuluosad, on igasugused sarniirid ja puksid, need võib arvestada mingi 10, 15, 20 euri tükk. Et need on sellised asjad, mis nii või teisiti kasutades kuluvad. On ajapikku välja tulnud, kas neil on mingisugune selline eluiga ka, et kui näiteks 10-20 aastat vana ATK veel kuskilt välja leiad, et siis see hakkab juba enam-vähem ära koolema? Või on kõik lihtsalt nagu sõitmises ja ooldamises kinni? Vaata, ATK-tega on Eestis sarnane olukord nagu saanidegagi. Et see ATK-majandus on meil suhteliselt värske, sest et suurem osa ATK-aid, mis meil Eestis liigub, jääb nii-öelda selle majandusbuumi aegsesse müügitegevusse. Siis kui me võtame
2005 alates on ütleme sellised ATV-d, mida on kõige rohkem. Kui sealt nagu ajas tagasi minna, siis leiab üksikud eksemplaare 90-ndate lõpust ja 2000 algusest. Ja see, milline ta nüüd konkreetselt on, sõltub seda, sellest, kuidas teda kasutatud on. Et mõned siin, mis on väga töökindad, on isenesest Hondad. Hondal on väga head lahendused ja ma võin küll eksida, aga minu mõelest Honda on üks esimesi, kes hakkas üldse nii-öelda seda ATV majandust arendama ja seetõttu on Honda nagu sellised väga pikaajalised kogemused ja head lahendused, sellised töökindlad, mis tõesti nagu töötavad. Aga kui sa võtad vana sõiduki, millega on käidud võib-olla sellises mitte just kõige leebemas vees või maastikul, siis seal on näiteks raam, mis hakkab alt läbi roostetama lõpuks. Kasutusala tegelikult neil on ju üsna laiu, saad panna sahka ette, saad vedada jahimehena saaki metsast välja. Täpselt ja mida aeg edasi, seda rohkem tegelikult hakataksegi neid kasutama nii-öelda sihtotstarbeliselt, sest kui me liigume tagasi sinna buumiaegsesse müüki, siis neid ossid, kes põhiliselt ehitusfirmad ja kinnisvarafirmad, kus siis nii-öelda tipupoole kuuluvad ametnikud kasutasid lihtsalt võimalust, et raha oli üle. Aga mis nendega enamasti tehti? Enamasti fanniti kuskil metsavahel ja põldude peal, aga nüüd on hakatud neid kasutama, jah. Lumelükkamine ja vints on siukene suhteliselt elementaarne juba, sahk ette, konks taha, et saad vedada pisikest ATV-käru, siis jahimehed kasutavad loomade väljavedamiseks metsast. Siin mul paar tuttavad kasutavad sellisel nii-öelda väiksemal viisil metsa väljavedamiseks, ehk siis on taga käru, kus ikkagi mingi hulga palke saad peale loopida. Ja nüüd viimasel ajal mul on nagu sattunud müügiks ka täitsa selliseid põllumajandustehnika rakiseid ATV taha. Et pannakse taha adrad ja mis iganes nende põllumajandusvahendite nimed, vabandust, et ma neid ei tea, ma ei ole sellega väga kursis. Nii et kõik võimalike rakiseid on siia võimalik taha ühendada. Looreha mul tuli praegu meelde. No tore. Hea sadulaga vist. Sa oled paremini kursis. Ütleme nii, et põllumajandustehnikas sisuliselt asendab hobust. Jah. Ja kui traktoriks raha ei ole, siis võib-olla väiksemalt tööd saab sellega ära teha. Täpselt nii. Mida veel ATK puhul teada? Ega nii esimese hooga sellise üldist juttu rääkides ei tulegi väga palju sellist spetsiaalselt tähelepanu pööramise momenti välja. Et kõik sellised, nii-öelda, mis on ostul, need said korra juba mainitud ja lisavarustuse poole pealt ka, et kui siia mitte mingisuguseid rakiseid, see on jälle hea näide, kus on siukene suur koffer taga, saad kõik suga asjad kaasa võtta, müüakse lisaks igasuguseid selliseid jahipüssi paunasid siia külge ja mis on ATV-le veel võimalik lisana osta küll, aga on see päris kallis lõbu, ulatub ikkagi 3-4000 euro vahele, on siis tohututes lumeoludes lindid. Et siis rattad asendatakse suurte lintidega ja mis on lindi põhipoint on siis see, et kogu selle ATV kaal jaotub hästi suurele pinnale. Ja. Et ei ole sellist ühe koha vastu maad vajutamist. Ja kui keegi nüüd sõikse mõttega siin kuskil Eesti turu peal ringi vaatab ja ei tea, mida valida, kas kvaadi või ATV, siis no, ongi sellest kinni, et kui sa tahad sporti teha ja sõikest head sporti teha, siis selle jaoks tõenäoliselt kvaad töötab paremini, aga kui on plaanis hurgitseda ja mingid muid töid ka teha, siis ATV poole. Jah, ütleme nii, et kui võrrelda, siis Quad on ikkagi siukene sportlik väike auto ja ATV on selline suur ameeriklane, ütleme nii, kui need kuidagi niivisi tohib võrrelda. Jah, nii ongi. Ja siit praegu lõpetame ära ja antke teada, mida me ATK-tast veel teile rääkida võiks. Või millestki muust. Jah, kaunist. Nägemist.